23rd December 2025. To etia Christmas khabole bhabna kurina ahishe. Hoile bi etia Jorhat te Tea Board of India para mati ase. Etu para etia ja ase 24th December te meeting kuribo with the Tea Board of India. Etu piche te tate ki hobo, tate alag kam kuri jabo. Etia etu kile update kuri ase koile toh, moi video khan eman upload kura eman interest toh nai, hoile bi kheti kura manu khan mon dina kheti kuri ase aro hosa bi moikhan kam kura khan thik kuri ase na nai, etu update nathakile apni khan bi josh ekta napabo, etu para update kuri ase. To update kuri rakhibo. Etia ekta bosti pongchise, etu Longkhao bosti ase, under Mon district. Etu international border te lie kure. Aro ekta side te moi laga ministry kam khan bi yate thaki jai. Kile mane etu international border ase. Aro moi bi international border organization laga ekta forum ekta laga general secretary bukhi thake, etu para border te moi aha ja kuri thake. Mon district headquarter. Etu rasta te ase, Mon district laga bitor te na. Etia etu 1 ghanta, 2 ghanta nishina berai kena Assam te pongchi jabo. Aji morning 8 baji te shuru kura, etia 3 baji hoise. To moi la calculation hisab te toh yate tate rukha rukhi kurina berai thakile kali morning 9 baji, 10 baji te toh office pongchi jabo niki, Tea Board of India la office te. Etia toh Sonari pongchi jaise, etu Sonari toh Upper Assam laga yate pongchi jaise. মই এতিয়া আহি পাইছোঁ আৰু। ঠিক আছে। Etia railway station te ase, Sonari te, etu Bojo railway station te. Etia 5 baji, 5 baji adha ase etia, rati 5 baji adha. আচ্ছা, ঠিক আছে। Kali etia 8, 9 PM eneka te hi Jorhat town pongchibo. Etia 24th December 2025 morning ase. 24th December 2025 morning Mariani te pongchi na ase. To moikhan pra duita group laga etu cha laga chutu mutu etu machinery khan, equipment khan, Tea Board la subsidies la under te etu pabole thaka toh private company pra dibo thaka toh under Tea Board of Government laga scheme bitor te takhan pra nadi kena delay kurishe. Etu pra aji jai kena Tea Board khan logote bi meeting kuribo aro etu piche te Tea Tribe Students Union etu Tribal Tea Students Union Assam laga, etu laga General Secretary bi loi kena jai kena etu company ke kotha kuribo koi kena ja ase. Etu para just updating. Etia Mariani railway station pahunchi ase. Apni khan laga kam karne bera ase. Etu para etia tak alchi para buhi thaka nohoile toh chari di kena nohoile alag kam te thaki na apni khan laga kam toh paurise eneka nohoi. Etu laga hisab te hosa bi thik thak berai di ase koi kena apni khan ke update kuri ase. To aji yate aha la kahani toh eneka thakishe. First toh ki kure koishe koile toh, etu tea growers, cha pata palia khan laga etu khan karne ami khan group banai, self help group koina. Etu self help group bana piche te takhan karne subsidies toh mange. To tahan subsidies mangise koile toh tea board pra saman ki ki lobo koi kena, machine khan ki ki lobo, saman ki ki lobo koi kena list bonai kena de, aro etu piche te NOC de, kinibi iman dam laga koi kena, some few lakhs laga hi thake etu. To etu dise koile toh moikhan etu loi jai kena company ke dibo lage, aro company pra etu saman dibo. Company pra saman dia piche te puisa toh etu group laga account te Tea Board of India pra pothai de. Aru etu puisa toh etu company ke di dibo lage. Eneka laga ase. To etu bar toh ki hoise koile toh company ke koise, "Apni khan saman dibo paro nai, ami khan laga ate tea board laga NOC ase, saman lobole laga." Eneka koa toh, "Thik ase, machine khan, saman khan ki ki lage ase di dibo." To etu koa pra duita self help group laga dise. To duita self help group laga dia toh etu tea board pra puisa sanction nakura age te moikhan pra GST olop dibo lage koise. Thik ase koi kena etu self help duita pra puisa yate tate borrow kuri kena, lending kuri kena, ki ki kuri kena, baki saki interest la loi kena dise. To dia toh etu company pra toh GST puisa bi luise self help group pra. Ena kurina toh saman toh nadia hoi jaise. Etu pra aro tea board officer khan pra phone kuri kena gali ase. Saman kile loa nai, puisa kile loa nai, puisa sanction kurile diktar pa ase, etu joldi kuribi koa pra kotha kuri kurina last te aji toh jai kena kotha kuribo company logote. Moi ekla najabo. Assam laga tu Tribal Tea Students Union General Secretary bi loi kena jabo. Aru na kotha kuribo. Aru etu piche te kon galti hoise, ki galti hoise koi kena bhal pra etu solve kuribo koi kena ja laga ase. Aru etu piche te tea board officer logot bi, tea board logot bi meeting kuribo. Same issue te. To ki ki kam hoile bi eneka rukha rukhi hoi ja, problem hoi ja, manu honesty, sincerity na thakar pra moikhan la kam olop chutu mutu ena deri hoi jai, hoile bi moikhan etu pari jabo. Etu aji update kuribo koina apni khan ke etu dikhai di ase. To tea board laga bhitor te schemes thake. To etu schemes to, etu schemes puisa khan toh alag alag ase. Means tea board laga scheme toh ekta ekla eneka nohoi, hoile bi bhitor te bishi bhag kuri kena ase. Keneka koise koile toh bimar manu hua khan, bimar hua khan laga alag, eni kidney, liver biya hoise koa khan laga karne alag, students khan karne, takhan la fees khan karne alag, aro machinery khan karne alag, factory khan karne alag, eneka alag alag bhag kuri kena ase. Training karne alag, dawai khan, etu chemical khan karne alag, eneka alag alag bhag kuri kena ase. Prize, first prize, second prize, eneka ki ki khan bishi bhag kuri kena ase, ekta hi nohoi. Etu major te sobse bishi thaka, bishi ase scheme toh, hoile bi moikhan first ekta scheme toh apply kuri sabo koa toh ami khan ke eneka diktar di jaise. Etu pra etia toh social service hi nohoi kena aro politics te bi gusi ja nisna hoi ja ase. By chance pra ami khan yate diktar paise. Olop scheme khan te government laga side te diktar paise koile toh ami Delhi te Department of Commerce and Industry secretary ke, central government laga ministry laga secretary ke direct phone kurina bi kotha kuribo pare. Ai, galti hoise, apni khan la officer khan para ena hoise koi kena. Nohoise koile toh yate MP sahab Gaurav Gogoi hobi, MP sahab Tasa sahab hobi, nohole toh ami khan Nagaland laga MP madam aro MP sir taijon hobi, takhan ke koi kena bi chiti likhi kena phone kurina hoile bi kotha kurina etu rectify kuribo pare. Hoile bi government laga side te eku diktar nai. Government laga side te, Tea Board of India laga side pra fully support ase, modot kuri ase. Bacha khan ke muk pra chupai kena bahar pra khelai dia nisna, ena khelai di ase moikhan ke. Khali yate private company pra olop diktar di ase aji. Diktar di ase matlab toh takhan pra right time te, takhan promise kura nisna right time te etu machine khan toh supply dia nai. Etu pra olop delay kuri dise. Bishi mohina June, July pra hi complete hoi jabole la, etia December hoi jaise. Etu pra ami khan bi Tea Board la scheme te first time ami khan etu kuria pra enika hoi jai ase. Hoile bi eku nohoi, ami khan ase, moikhan ke modot kuribole politicians hobi, ministers khan hobi, MP laga, MPs khan hobi, central ministers hobi, ministry te thaka aro central officers khan hobi, kila department te hoile bi, nohole toh student body hobi, national level te alag alag party laga, political party laga, nohoise koile toh Assam laga Students Union, yate North East laga, takhan bi modot kuribo. Government laga side te ami koa thaka toh, government laga side te eku problem nai. Government laga side te 100% fully support ase. Khali etia private company pra olop bhabna nishina kuri dia nai. Etu pra delay hoise koi kena jhagara kuri rakha laga hi ase. To etu subsidies tu eta pabole toh bishi ase, pabole khan bishi ase. Hoile bi first etu duita toh complete kuri lobo. Kile mane, 10 jon laga subsidies phasi jaise, nohole toh ami khan toh 100 opor te ase, toh 100 jon laga subsidies phasi jaise koise koile toh diktar hoi jai. Ekta duita la phasi jaise koile toh, acha, moikhan kote galti kurise na koi kena tate thuribo pare. Eneka experiment nishina hoi jaise etu part. Hoile bi khotom kuri dibo. Bosti manu khan bi biya napai kena rukhi thakibi. Din bhor rat bhor ami khan kam kuri ase. Jua kali 23rd, jua kali laga toh 23rd te ase. 23rd December 2025, morning 8 enia te ami ola laga ase. Olai kena aji morning 24th morning etia 7:30 te ase, 7:38 paise, etia pongchi ase. To din bhor rat bhor journey kuri kena ase, journey kurina pongchai di ase, aro journey kurina kam kuri ase. Etu toh aji laga video toh aji laga hi bona ase, hoile bi moikhan toh enika toh hodai kuri thake, aji laga kotha hi nohoi. Etu pra aji pra toh ki hoile bi moikhan ki ki kam kuri ase, ami hosa hodai video bonai kena ki ki kam kuri ase koa toh misa misi laga nohoi kena ami khan laga ministry, ami khan laga farming, ami khan laga tea grower la, etu toh ami upload kuri rakhibo. Etu kile kuribo koise koile toh apni khan bi kheti kura khan bi, oh, tai khan toh hodai hosa bi bera ase, kotha kuri ase koi kena mon dangor hoi kena kheti khan sapha kuri kena eneka kuribole dibole la hisab te aji pra toh upload kuri jabo. जय श्री राम। जय श्री राम। भाई साहब, GPay होगा? Etia upar sati general secretary student khan la toh loi kena ekta company lo first kotha kuribo. Etu piche te office jabo. Etu Regional Tea Board Office ase. To yate he moikhan discussion meeting kuribole ase. Bitor te toh video toh loile toh nohobo la. Bahar te he kiba kuribo aro. Meeting time te bi discussion kuri thakile bi update kuribo meeting discussion kina kurise koi kena. Etia 1 baji hoise. To etia Christmas to kali morning ase, to moi ghor ahise koile deri hoi jabo. To Christmas to yate khai lobo. Aro aji la meeting progress to iman thaka nai. Ekta side te to aji 16 tea board la card, 16 card nishina banaise. Aro etu piche te company laga check khan di thaka etu khan olai loise. Etu ase. To aji la kam la progress to iman te rakhi ase. Etia to aji laga din 26, 24th din to ki kuribo lagi loise, kuri loise. Hoile bi at least 2025 saal khatam nohoa ke te kam complete kuribole mon jai etu pra. Etia bi kheta ase. Busti busti te ami khan meeting khan kuri na promise kura nishina moikhan laga service dibo koi kena. Etia ami khan para tak kuri ase. Shamator district te thaka aro Kiphire te district thaka, especially Noklak district te thaka apni khan, aro Mokokchung district te thaka apni khan ke bishi deri rukhai di ase, apni khan la kam ekdam age jabo nadi na. Hoile bi koa nishina kuri dibo. Ami khan etia ekdam kheta ase. To aha saal 2026 January pra to apni khan la bi age loi jabole kosis kuribo. Apni khan laga kheti bari khan hi bhal pra sabo lagibo. Thank you. Aji laga video to yate end up kuribo. This video is for the tea growers of Nagaland. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Prarthana te yaad kuri rakhibi. Aro apni khan laga kiman tea bagan kuri ase, tate apni khan sob bless kuribi. Thank you very much, everyone.